Hello NNC viewers khan, aji la first khobor hoishile Ntangki National Park Peren te thaka etu safeguard kurile karne, etu hoishile manu khan hunting kora para, etu la opor te khuri khan kati di thaka para, etu rukhabole karne bishi bosti khan para mili na meeting luishe na koi ase. Etu te tahan para decision luishe koi ase ki tahan enika aru further exploitation hobo nadibo na. Etu forest area tu hoishile bachai rakhibo hoina. Etu te at least 26 bosti la representatives khan aru 10ta maiki women leaders khan ahin tahan kotha kurina etu decision luishe na koi ase. Myanmar based Naga public organization khan para pura international community khan ke Naga manu khan laga rights aru development te support kurile karne urge kuri ase. Etu tu hoishile specially India aru Myanmar border te thaka manu khan kun khan tu hoishile etia bishi diktar pai thaki ase. Moikhan Naga manu khan tu hoishile Nagaland te, Manipur te, Assam te, Arunachal Pradesh te aru Myanmar te moikhan pura alag hoina ase. Etu te Indian government para ajikali jinika moikhan Naga manu khan la opor te security la naam nuina ki ki actions loi ase, pressure di thaki ase. Etu te moikhan Naga manu khan specially Myanmar te thaka manu khan tu hoishile bishi diktar pai thaki ase na koi ase. Etu tu hoishile transportation loina aru bishi mountain area te thaka karne. Juntu te rest of Myanmar logo moikhan pura disconnect hoina ase. Etu te moikhan tu hoishile border cross kurina India la side te hi moikhan nijor Naga manu la ghor te hi moikhan aja kuri thake. Etu te ajikali Indian military khan para moikhan bosti manu khan ke harass kuri ase aru human rights violation kuri thaki ase na koi ase. Specially moikhan bosti te thaka manu khan kun khan border par kuri ahi ase, enika bi khobor jani pai ase koi ase ki moikhan manu khan ke arrest kuri ase koina, assault kuri ase koina, aru bishi mistreatment kuri ase koina Indian Border Security Forces khan para. Etu Naga public organization para etu sob actions tu hoishile strongly condemn kuri ase. Aru Indian government para etu inhuman actions kiman loi ase, enika manu nohoa la kam juntu kuri thaki ase, etu local Naga population la against te etu nakuribole karne koi ase. NPO khan para etu laga opor te border fencing bi reject kuri ase. Etia NPO khan tu hoishile kun khan ase koile, tahan tu hoishile enika ekta organization ase. Kun khan tu hoishile Myanmar based organization ase, aru kun khan tu hoishile Konyak Union, Khiamniungan Council, Lainung Council, Tangkhul Council, aru Myanmar laga Makuri, Para, Longpuri, Tangsang manu khan para support kuri enika koi ase. Manipur la situation tu hoishile etia Saturday laga violence piche te bishi tense hoi thaki ase. Khobor ahi ase Manipur police khan para last 24 hours te ghor to ghor search operation bi luishe koina. Etu hoishile dorja knock kuri kuri search operation lui thakishe na koi ase. Etu hoishile Imphal East aru Southern Kakching districts te. Khobor pai thaka la hisab te security forces khan para ekta tip off pa piche te etu laga opor te tahan para search marishe koi ase. Ki kunba manu khan ulta pulta biya bhabana rakhina banduk hatiyar khan dhurina tahan luki buhi thaki ase koina. Etu te tahan para doubt hua jaga khan te tahan para bisarishe na koi ase. Juntu te tahan para manu khan tu hoishile kun bi dhora nai na koi ase, hoile bi bishi hatiyar khan recover kurishe na koi ase. Etu la opor te Kakching district te similar operation tu hoishile 2 ghanta nishina kura time te bishi arms, ammunitions aru bomb khan paishe na koi ase. Juntu te security forces khan para etia karne tu hoishile etu la case te kun manu bi arrest tu hoishile kora nai na koi ase. Saturday din te Manipur te Kangpokpi area te security forces aru tate Kuki public khan la maju te jhamela ula te ekta Kuki Zo manu muri jaise aru 40 opor te jokhom hoi jaise. Juntu piche te Kuki Zo Council khan para Indian government laga free movement laga khilaf jaina etu la against te protest kurina tahan para indefinite period karne Kuki Zo dominated areas khan te shutdown mati dise. Juntu piche te jagal la din te Kuki areas khan te life tu hoishile pura rukhi jaise na koi ase. Sob bon thakishe na koi ase. Khali emergency services khan la gari khan aru security forces aru media la gari khan charina sob tu hoishile halt hoi jaise na koi ase. Khobor ahi thaka la hisab te etu bandh tu hoishile tahan Kangpokpi area te, Churachandpur area te aru Tengnoupal area te tahan para etu bandh tu observe kurishe na koi ase. Etu te khobor ahi thaka la hisab te tahan bandh kura la time te pura rasta bi bon kurishe na koi ase. Etu tu hoishile ki ki jolai na rasta bon kuri rakhishe na koi ase. Hoile bhal khobor tu hoishile etu ase ki ena protest kurishe koile bi eku biya incident tu hoishile etu first day of bandh la din te dekha nai enika koi ase. Etu khobor tu hoishile hushiar kurile karne janai di ase. Mumbai te ekta train rokha laga age te jai thaka time te ekta maiki tu hoishile tate para namishe na koi ase. Juntu te tai namia time te etu slip khaina train laga aru platform laga bich te na gusi jabo time te thik ekta police officer etu laga osor te khara thaka tai etu dikhina polai aina etu maiki tu tani bachai dishe na koi ase. Tai eni 2-3 seconds hoile bi late hoise koile tu etu maiki tu hoishile bich te chipina khotom hoi jabo la thakia la ase na koi ase. Hoile bi tai para time te bachai dishe na koi ase. Etu video etia viral hui thaka time te manu khan ke bishi hushiar kurile karne koi ase, especially train khan te bera time te, train move kura time te, etu hoishile jai thaka time te, nohole rukhi thaka time te, hila time te nanamibole karne etu ekta hushiar kurile karne etu khobor bi janai di ase. India manu khan bi ki ki ulta palta kam kuri thaka karne bishi charcha te ahi thake. Etia ki hoise koile Thailand te ekta temple te ekta maiki tu hoishile wall te climb kurina, etu tu hoishile Buddha statue laga opor te theng rakhina kacha am chini thakishe na koi ase. Juntu de etu video viral hua piche de manu khan para criticize kuri thaki ase. Etu video de etu maiki tu hoishile salwar kameez lagai na uthi na enka Buddha statue la opor de theng rakhi na aam tu chini thaki ase na koi ase. Juntu de manu khan para etu salwar kameez dekha piche de jani se koi ase ki etu tu hoishile India la manu ase koina. Etu de enka kora karne criticize kuri ase. Ki karne koishile sob manu la bi historical place thake, manu laga religion thake. Etu de ekjun jun la respect kuribo lage. Ena Buddha ke tahan para worship kura enka laga opor de statue la opor de theng rakha tu hoishile ekdam biya ase koina criticize kurina tahan ke etu travel de ban kuribi, Thailand de aru wapas ahibo nadibi enka tak koina bi bishi manu para demand kuri thaki ase. Etu khobor de moi bi moi la ekta experience share kuribo. Bishi saal age de ekbar poila moi Kolkata ja time de moi laga sathi khan lo de Hotel Oberoi koina ekta five star hotel ase. Hotel bitor la kotha nohoi, hotel bahar laga. Etu la bahar de niche de footpath khan de ki ki khan bikai de than. Perfume nishina, spray nishina, juta nishina, ki ki sosta mal khan bikai thake. Etu de ekta body spray hudibole karne moi hat para point kura time de dukandar tu hoishile kuntu ase tai janibo napara karne. Tai janibo napara karne moi theng ekta step upor kurina hat para ena dikhaisile. Juntu de etu bika manu tu hoishile tai la saman nohoina moi theng ekta step upor rakhi dia karne hala kurina moi laga etu dukan de apni theng rakhise koina eman dangor jhamela kuribole koshish kurise. Hoilebi luckily dusra manu khan tu hoishile sob dikhi thaise ki moi tu hoishile intentionally kora nai. Etu tu hoishile tai najana karne point kurise. Etu de dusra manu khan para tu hoishile moike defend kurise. Hoilebi kunba biya manu khan para tu hoishile etu ekdam maribo nishina enika kurina tahan enika chillai thaise. Aru apni khan sob manu jani ase Kolkata manu khan tu hoishile, tahan tu hoishile hat tu phat na uthai hoilebi muk te tu hoishile bishi etia khotom kuribo nishina enika bishi chillai thake. Etu bi ekta experience yat apni khan lo de share kuri ase. Aji la India laga sobse dangor khobor tu hoishile Indian cricket team para ICC ODI tournament after 12 years jitise. Etu tu hoishile Champions Trophy title etia jiti aise. Jagal la match te New Zealand ke four wickets para harai dina India para etu title jitise. Aru 2000 te taijun majo te final te India ke New Zealand para harai disile 2000 saal te. Juntu tu hoishile etia India para 2025 te aru second time than final te laga time te harai dise. Etia India tu hoishile only team hoi jaise na koi ase pura dunia te kun khan para etu Champions Trophy title tu hoishile tin bar jitise na koi ase. Etu bi apni la general knowledge karne janai di ase. US khan para etia India ke Russia lo te para weapons khan na kinibole karne koi ase. Etu hoishile tahan enika weapons khan kinibole ase koile etu US lo para kinibi na koi ase. Already koi dina ase ki US khan laga saman la opor te tariff bi namai dibi koina. Etu laga opor te aru weapons khan kinibole ase koile US lo te kinibi, Washington lo kinibi aru tahan lo te bhal relationship rakhibi na koi ase. US khan para tu hoishile koi ase ki BRICS nations te I tu hoishile India ase. Aru etu BRICS nations khan tu hoishile dollar ke replace kuri dusra currency ke importance dibole koshish kuri ase na koi ase. Etia bishi saal para Russia tu hoishile India laga top defense supplier ase. Etu tu hoishile bishi saal koishile decades and decades para. Etu tu US tu hoishile etia India ke etu weapons khan tu Russia lo para nohoina tahan lo para kinibi enika koi ase. Ukraine la President Volodymyr Zelensky para tu hoishile koi ase ki tahan la country tu hoishile etu Russia Ukraine war khotom kurile karne tahan tu ki lage etu kurile determined ase na koi ase. Tahan tu hoishile kotha kurina etu war khotom kurile te tahan pura committed ase na koi ase. Etia etu tu hoishile tai para kitia koi ase koile kitia America laga officials khan aru Ukraine la officials khan etia Saudi Arabia te etu war rukhabole karne kotha kuribo enika koi thaki ase. Etu time te ena tai para koi dikhi ase. Dunia laga sobse richest manu Elon Musk ke etia bishi manu khan para criticize kuri thake, especially critics khan para. Etu tu hoishile Russia Ukraine war te tai Russia la side loi ase koina enika accuse kuri thake te tai para koi ase ki moi tu hoishile literally Russia la President Vladimir Putin ke tahan Ukraine issue laga opor te one on one physical combat karne, fight karne challenge kurishe na koi ase. Etu laga opor te Starlink internet system tu hoishile Ukraine laga pura army laga backbone ase etia ena koi thaki ase. Etu te tai para judi etu Starlink laga switch tu hoishile off kuri dishe koile pura Ukraine laga front line etu army tu hoishile collapse hoi jabo, khotom hoi jabo ena koi ase. Etu Russia Ukraine war te hari jabo enika tai para koi ase. Etia Poland kun country para Ukraine laga Starlink subscription laga fee terai thaki ase. Tahan para koi ase ki judi Elon Musk para koa nishina tai etu Starlink internet services khan tu hoishile Ukraine te bon kuri dishe koile etu company tu hoishile ekta reliable nohoa hoi jabo ena koi ase. Etu hoishile Elon Musk la warning tu hoishile eni lightly nalobo la ena koi ase. Etu tu etia etu tahan tu hoishile SpaceX laga badli dusra ekta biswas kuribo para provider, dusra supplier ekta bisaribo lagibo ena koi ase. Ki karne koishile Elon Musk la opor etia biswas kuribo napara hoi ja ase enika koi ase. Donald Trump pra enika koina thakishe ki tahan US tu hoishile NATO te tahan paisa kharcha kuribo lage na nalage, tai etu te sure nai na koi thakishile. Etu piche te billionaire Elon Musk pra tai ke suggest kuri daishe ki US tu hoishile kile North Atlantic Treaty Organization, NATO te paisa kharcha kuri ase. Etu hoishile specially Europe laga defense te kile moikhan paisa kharcha kuri ase. Etu la badli tu hoishile moikhan NATO pra exit kura hi bhal hobo enika koi thaka laga. Etia US tu hoishile hosa la bi NATO bi exit kuribo nishina ase enika bi bishi khobor ahi thaki ase. Tahan pra etia etu la opor te tu decision lui dekha nai hoile bi etu laga opor te bi bishi etia kotha chuli thaki ase. Russia khan pra tu hoishile koi ase ki UK aru France pra juntu plan kuri ase, etu tu hoishile Russia Ukraine war khotom kurile karne tahan pra as a mediator negotiations kurai dibo koa. Etu pra ulta etu aro situation tu complicate kuribo ena koi ase. Russia khan pra koa tu hoishile UK hobi France hobi, tahan tu hoishile etu war tu hoishile enika hi continue chulibo dibo mon ja ase ena koi ase. Etu tu hoishile war khotom kuribo la nohoi na, enika hi chulibo dibo mon ja ase enika koi ase. Etu Russia pra etu bi koi ase ki tahan tu hoishile etu war tu hoishile ekta end te punchi ase ena koi ase. Etu tu hoishile tahan jiti jabole ase ena koi ase. Aru etu tahan jitibo la tu hoishile West pra bhabana bi kora nai hobo. Etu pra bi moikhan jaldi etu war tu jitibole ase enika Russia pra koi ase. Khobor ahi thaka la hisab te jaishile Russia khan pra etia aro Ukraine laga duita jaga te missile attack kurina at least 14 manu morai dishina koi ase. Aru 37 apor manu jokhom kuri dishina koi ase. Etia Ukraine la president pra tu hoishile koi di ase ki enika such strike pra etu clearly Russia laga juntu objective ase etu tu dekhai di ase ena koi ase. Etu tu hoishile tahan first te ki bhabana rakhishe, etia ki bhabana ase etu tu hoishile change hua nai koina. Etu tu hoishile war khotom kurila tahan la bhabana hi nai ena koi ase. Etia etu attack tu hoishile ketia ahi ase koile, ketia US khan pra Ukraine ke tahan military intelligence share kura rokhai dishe. Etu piche te enika Russia pra attack kura la dikhi ase. Aru ekta khobor te tu hoishile ena koi ase ki Russia la forces khan pra gas pipeline bhitor te pra 15 kilometers nishina theng pra berai na Ukraine laga soldiers khan opor te attack kurishe enika koi ase. Etu laga etia video aru photo khan bi bishi viral hui thaki ase. Juntu etu Russia la soldiers khan tu hoishile enika gas bhitor te jabo para mask cholai na tahan enika gas pipeline bhitor te jai thala dikhi ase. Etu gas pipeline tu hoishile Russia khan pra Europe te gas pathabole karne tahan bana la ase ena koi ase. Juntu use kurina etu soldiers khan tu Ukraine punchi na Ukraine la soldiers khan opor te attack kurishe enika koi ase. Syria pra bi bishi bia khobor ase. Tate duita forces khan la majo te mara mari hua time te civilians khan target hui thaki ase. Etu tu hoishile Syria laga government aro tahan laga ex president, former president Bashar al-Assad laga ekta group koina kobo pare, members khan koina kobo pare. Tahan majo te etu aro government take over kurile karne enika mara mari bishi hoi ase enika koi ase. Juntu te at least 1000 nishina civilians khan murishina koi ase etu revenge killing te. Aru etu bi last dui din te, Friday, Saturday la din te. Etu te manu khan la bodies khan tu hoishile etu janwar laga dead bodies khan nishina hi enika streets khan te kut kut enika thaki ase ena koi ase. Tate enika aru bishi enika jhamela hui tha time te tate electricity kobi, water supply kobi, etu sob bishi jaga pra cut off hui jaise enika bi koi ase. Etia Syria te exactly ki hoi ase koile, tahan la government forces aru tahan laga ex president, former president laga groups khan la majo te mara baji hui thaki ase. Duijon bi tahan Syria tu hoishile control kurile karne. Etu te tahan majo te mara mari hua time te public ahibi, kun bi ahibi, kun bich te ase, eni mari di ase. Etu te enika tate la civilians khan tu hoishile etia bishi dukh pai thaki ase ena koi ase. Etu te enika bi khobor ahi ase, tahan tate enika mara mari chuli tha time te Syria laga bishi maiki khan ke naked parade kurina tahan ke banduk guli mari morai dishina koi ase. Iman tak laga violence etia Syria te dikhi ase ena koi ase. Etia etu Syria te iman dangor jhamela tu kina shuru hoishe koile, etu report la hisab te ena koi ase ki ketia tate laga government forces khan pra, etu hoishile notun government forces khan pra tahan la ex president laga tahan la group, tahan la members khan ke attack kurishe. Etu time te etu violence tu shuru hoishe enika koi ase. New York te bi Long Island koa jaga te bishi dangor jui lagi na, etu jui tu bishi fast spread hui thakishe na koi ase. Etu tu etia etu New York laga Long Island te emergency bi declare kurishe na koi ase. Etu hoishile state of emergency koa, juntu hoishile ketia crisis hoi na declare kuri thake, etu bi declare kurishe na koi ase. Etia etu hawa aru dangor mari thaka pra etu bush fire tu hoishile aru bi bishi spread hui thaki ase na koi ase. Etu te rasta khan bi bishi bon kurishe koi ase aru ghor khan bi bishi damage kurishe enika bi koi thaki ase. Hoile bi etia karne tu hoishile enika dangor jui juli thakishe bi manu khan ke evacuate kurila order tu hoile khobor aha tak te dia nai enika koi ase. Israel aru Hamas la majo te bi tahan second phase Gaza ceasefire kotha tu hoishile etia kuribo koina Israel pra mani jaishe na koi ase. Etia bi etu US pra as a mediator tahan back kuri tahan pra etu tahan la majo te ceasefire karne kotha kuri thaki ase. Argentina la ekta port city Bahia Blanca koina tate bi bishi destruction ani dishina koi ase. Etu hoishile few hours karne pani bishi dangor gira pra tate bishi flood kuri dishina koi ase, aru at least 13 manu tu hoishile muri jaise eneka koi ase. Aji la last te Delhi NCR te achanak pra ekdam explain kuribo napara COVID nishina type laga bimar thakina enika cold cases khan or swine flu cases khan bishi spread hoi ase ena koi ase. At least 54% ghor khan te manu khan tu hoishile etu symptoms thaki ase ena koi ase. Etu viral infections tu hoishile achanak pra bishi uthi thaki ase ena koi ase. Report te ena koi ase ki 20,000 nishina swine flu cases khan report hoishe ena koi ase pura India te, juntu te 347 manu morishe eneka bi koi ase. Achanak pra enika etu respiratory disease outbreak hua, etu bi with flu lote COVID-19 lote, etu pra bishi dangor ekta health crisis anibo nishina ase ena koi ase. Achanak pra enika manu khan bishi bimar hui thaka pra etu bishi ekta health karne concern hui thaki ase ena koi ase. Etu bimar khan tu hoishile fever thaki ase, sore throat, cough, ekdam gao takot nathaka hoi ja, exact COVID te kina hoishe eneka nishina, etia bishi Delhi te spread hui thaki ase eneka koi ase. Etu moikhan la etu khobor khotom kuri ase. Last tak sai sobke bishi khushi janai di ase. Moikhan next khobor tu update lote aro log kuribo.